Hey guys, once again, welcome back to my channel. Aji tu family sab loi na alu lagabole jai ase. To guys, finally, kheti pahunchise. Bishi dukh paise. Aru duita tina bukhi na ase moi yate etu. Aru etu body up te uthi ase na. Etu pra bishi dukh paise. Finally, yate pahunchise. Etu ase. Yate lagabo ase. To guys, pani tu yate pra uthai moi. Sabi, ekdam clear, bishi clear ase pani tu. Ekbar thulabo lage na mon. Bishi din jana kheti te. Etu pra bhal pra thulabo lage. Hoi jabo etia. Aji koi alu tu five tina bukhi na ase. Etu sob lagabole paribo na nai, sai sabo din kina hobo na. Yate bi pani uthabo lage. Etia tu ki hobo? Alu lagabole olop deri hoi ase. Aji date 9 ase. 9 March ase. Etu March 15 par hoise koile alu lagabole olop deri hoise na. Bhal hobo lagabole hoile, iman ki hobo? Bhal noulabo ena type ase. Etu pra March 15 niche te lagale thik thak. Sa bu kana. Lagabole tu yate lagabole ase. Yate line line kurina lagai jabo niche te. Tu line kurina ase, aji lagabo yate. To guys, etia tu kam shuru kuribo. Sai thakibi. To guys, alu lagabole line kuri ase. Mati ene bhal para khundi kena alu lagabole. Pathor tu hilabo lage na. To guys, alu tu ina lagabo. Gap bishi bi narakhibo, olop ki half inch na iman iman rakhibo lage. Ina rakhise koile bhal para ulai. Etia March te laga tu aile tape lama ho. June, July lo. June, July te harvest kuribo etu. Bhal para lagabo lage. March te lagai ase etia. Kunba khan tu February te bi lagai, January te bi lagai. Hoile March aro February te laga tu bishi bhal para thuri aro ki hobo, healthy bi thaki. Etu borta lagai na ase. Sabi, upor te bi lagai na ase, etu bi sob lagai na ase. Aro line aji etu banai ase. Niche te ena line banai banai jai na, niche te pura lagabole ase. Aro tai duijon tu motor ulai ase. Woo! Hello guys, no. How jambu? Hello guys. Etu tu kheti kori ase. Kaina. Piung labo. Pani khilai ase tai. Kupi te. Tai inziong. Sik. Thung de zai ta chao da. Ao. Motor itu ase aji khabole. Hao jam kon sina pik. Anyo, ka piung na. To guys, kam kuri kuri na bishi dukh paise, etu para bika olop khai lobo. To guys, ita tu sam hoise. It's almost 4 PM hoise. Alu five tina pukhi na ase. Etu sob laga khatam hoise. Yate jaga olop bachi na ase, niche phale. Apni khan para bi dikhi ase. Tate eman de twist te jai na. Ek tina ena hi jabo na ki etia tu. Tate lagai dibo. Etu khan sob lagaise aji, sabi. Aji panchta tina lagaise. Bishi dukh paise. So, aji laga video tu yate khatam kuri dibo. See you all in my next video. Aro moi ke support kuri thakibi.